Dos Korintionan dies, Pablo ta defendé su ministerio. Awor ami, Pablo, personalmente ta roga boso pa medio di e suavedat i ternura di Kristu, ami ku ta suave ora mi ta kara kara ku boso, ma for di un distansia masha fuerte mes pa ku boso. Mi ta roga boso pa ora mi ta presente mi no tin mester di ta fuerte den e konfiansa ku kual mi tin intenshon di enfrentá algun hende ku ta kere ku nos ta kana segun karni. Pasobra maske nos ta kana den karni, nos no ta batayá segun karni, pasobra e armanan ku nos ta batayá kuné no ta karnal, ma poderoso den Dios pa basha e fòrtinan abou i pa destruí spekulashonnan i tur arogansia ku ta wòrdu lantá kontra e konosementu di Dios, hibando den koutiverio tur pensamentu pa hasi nan obedesidu na Kristu. I nos ta kla pa kastigá tur desobedensia, una bes ku boso obedensia ta kompleto. Boso ta wak kosnan segun nan aparensia. Si un hende ta konvensé den su mes e ta di Kristu, lag'é bolbe konsiderá esaki den su mes, ku meskos ku e ta di Kristu, nos tambe ta. Pasobra maske mi gaba un poko mas di nos outoridat ku Señor a duna pa edifiká boso i no pa destruí boso, lo mi no keda brongosá. Pasobra mi no ke parse komo si fuera mi kier spanta boso ku mi kartanan. Pasobra nan ta bisa, Su kartanan ta duru i fuerte, ma su presensia personal no ta impreshoná, i su manera di papia ta despresiabel. Laga tal persona konsiderá esaki, ku loke nos ta den palabra pa medio di karta ora nos ta ousente, nos ta tambe den echo ora nos ta presente. Pasobra nos no ta tribi di konta òf kompará nos mes ku algun di esnan ku ta rekomendá nan mes. Ma ora nan midi nan mes ku nan mes i kompará nan mes ku nan mes, nan ta sin komprondementu. Ma nos no ke gaba fuera di midí, sino denter den midí di e teritorio ku Dios a duna nos komo midí, esta pa yega ta serka boso. Pasobra nos no ta pasa nos límite komo si fuera nos no a alkansá boso, pasobra ta nos tabata ta e proménan ku a yega te serka boso ku e evangelio di Kristu, sin gaba di kosnan fuera di midí, esta den e obranan di otro hende, ma ku e speransa ku segun ku boso fe a krese, nos lo wòrdu engrandesé mas ainda serka boso den nos mes teritorio, pa prediká e evangelio den e regionnan mas leu di boso i pa no gaba den loke a wòrdu kumplí riba teritorio di otro hende. Ma esun ku ta gaba, lag'é gaba den Señor, pasobra no ta esun ku ta rekomendá su mes ta keda aprobá, ma esun ku Señor ta rekomendá.